zdają sobie sprawę po raz pierwszy w historii Polski, nie poprzez wojny, powstania, narodowe zrywy, udało nam się wprowadzić kraj na drogę rozwoju, drogę prowadzącą do wolności, do przemian gospodarczych. Dokładnie 4 czerwca minęło 25 lat od pierwszych wolnych wyborów w Polsce. Z tej okazji na sali konferencyjnej starostwa odbyła się uroczysta sesja Rady Miasta, podczas której wygłoszono m.in. prelekcję dotyczącą przemian, jakie w tamtym czasie miały miejsce. Jeśli ja spojrzę na ten okres 25 lat, to z pewnością osoby, które i w okresie PRL-u były osobami, które miały talent organizacyjny, to te umiejętności równie znakomicie sprawdzały się w nowych uwarunkowaniach społecznych, politycznych, gospodarczych. Natomiast jeśli ktoś był, tak mówiąc trywialnie, leniuchem w okresie PRL-u i nie zmienił się pod tym względem w żaden sposób, no to nie potrafił skorzystać z tego daru, jakim przyniosła mu historia. Obchody 25-lecia wolnych wyborów były też okazją do wręczenia tytułu Zasłużony dla miasta Biała Podlaska. Odznaczenie wręczono Marianowi Kwiatkowskiemu, działaczowi Solidarności. 25 lat od wolnych wyborów to również 25 lat wolności. Jak to się ma do rzeczywistości? Oczekiwanie na efekt wolności, każdy może mieć inne i każdy może mieć wyobrażenie inne. Być może, że ludzie, którzy nie mają pracy, ludzie, którzy mają ubóstwo, którzy czują niesprawiedliwość, będą oceniać to inaczej. Ja dzisiaj mówiłem w swoim przemówieniu o takich kluczowych plusach tego. Mamy wolną ojczyznę, mamy dobre sojusze i to są jakby fundamenty. Mamy samorząd niezależny, który jest podstawą demokracji, ustroju, mamy obywatelskie społeczeństwo. Dużo od nas zależy samych, więc jeżeli się umiemy zorganizować, jeżeli umiemy przejść do porządku dziennego nad błahostkami, które nas dzielą, a chcemy się jednoczyć, to łatwiej przejdzie nam zwalczać trudności. Uroczystą sesję połączoną z obchodami jubileuszu wolnych wyborów uświetniły występy uczniów z liceum imienia Józefa Ignacego Kraszewskiego. Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka zachodem wschód, nasz niebie.